Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia sipai ne Ukraine kedei gu gut ze hereitew ze bambe ge, Ukraine namdi misongga tew nsia dibe runne mak ze, Ukrainian mipuimi nai heleume du Bucha namdi ge nchi chi ne kakedui ze deisa gai lei ze kacheu lei. Pelam pelane ranglia gai ze Russia sipai ne mi kehingbe hemau hema Ukraine namdi suigut railangbe mai gene, Ukrainian mipuimi nai heleume du Russia sipaime ne kakedui deisa zai tewchat nibe misongga ngau de lei ze kacheu lei. Marasam pau gabe sai sui ze Ukrainian mipuimi nai heleume du tingnai mipui 25 Bucha namdi ge Russia sipai ne deisa hereu ze bam lei ze sa lei zai, aime mipuimi hang 25 ruage mipuimi mina hang 9 â ne kage penui pum rit ze hena pung la lei ze Ukrainian official ne BBC ge sa lei. Assam kedei Upper Assam District, Charaideo, Dibrugarh, Sivasagar nai Tinsukia ge chaidabuibe hepa poisonous mushroom tew gai lu ze mina hang 23 chai rai di lei ze kacheu lei. Assam Medical College and Hospital, AMCH, Dibrugarh reheuki gu Superintendent pesuidebepeu Doctor Prasanta Dihingia ne sa ze, aime chai dime ramme ze chaidabuibe hepa poisonous mushroom tew gai lu ze reheuki ge treatment tekeu ze bam gene chai di lei ze sa lei. Doctor Prasanta Dihingia ne sa ze, reheuki ge nra ze punggaime ramme ze chaidabuibe hepa poisonous mushroom tew gai lu ze mina hang 35 Upper Assam District, Charaideo, Dibrugarh, Sivasagar nai Tinsukia gene hezie 5 lungge Assam Medical College and Hospital, Dibrugarh reheuki ge nra ze teleu ra punggai de lei ze kacheu lei. Zai Doctor Prasanta Dihingia ne sa ze, aime mina hang 35 chaidabuibe hepa poisonous mushroom tew gai lu nrame ruage mina hang 13 chai di lei ze kacheu lei. Anui haimena du tewlup kabe rasam Maharashtra Forest Department ne mipeumi mina hang medai du Bengal Monitor Lizard kuripui dibe zet tu Sahyadri Tiger Project heradi nai hekaumena ze kainduibe bam ge kuripui dibe zet tu kakeduibe lei ze sa lei. Maharashtra Forest Official Kosaret ki gu tedeu ge hetatewme ne sampau gai ze aime mina hang medai kuripui dibe zet tu kakeduime bau ze hunter namruabe kau lei ze sa lei. Zai marasam pau gabe sai sui ze forest official ne aime mina hang medai hênamrua kau gu mobile phone ramme let pie gai dege aipau midonggabe pepe tedeu gu mobile phone ge video nai photo ramme kap kai la leu lei ze kacheu de lei. Mizoram kedei ge political parties kecham kechambe pekiangna ramme nai naka Mizoram kedei ge ruling party tew ze bambe Mizo National Front ne penui gu candidate Mara Autonomous District Council election wangrabe kepeikeu zie 5 gu election sappat ramme duizi ramme peipat kai de lei. Marasam pau gabe sai sui ze chige Mizo National Front, Congress nai Bharatiya Janata Party ne penui gu candidate election sappat ramme duizi ramme seat 25 ge 25 kai gai de lei. Zaine henai kakene patpat party Zoram People's Movement ne penui gu candidate mina hang teset seat 25 ge kai gai de lei ze kacheu lei. Zinai keramkeu zie 13 sum mai ge Guwahati Medical College Hospital, GMCH reuki ge ngene poine hekeu zie sena pediatric wards reuki ge hename ramme ze nra ze bamme du kateleube bam ge peluchi makbe mipuimi ne kahaga ni lei ze sa lei. Zai nakaria changbe mipuimi ngene hega tetipui lui Guwahati Medical College Hospital, GMCH Authority reheuki gu pesuitewme ramme le pelam chi mak ze FIR Bangara Police Station kangge kagene lei ze kacheu lei. Marasam pau gabe sai sui ze hekeu zie sena ngene poine du kezin keu zie 24 mai ge Guwahati Medical College Hospital reuki ge pangkei gu rarit ne nra ze pung gai de lei ze kacheu lei. Zai ngene pa hang i mak ze bam dege muisum kunta 10 ria changbe hap ze bambe ge ngene puipeu ngene happe kiamsau lak ze bambe hige mipuimi pelui chi makbe mina hangkat ne ngene peu tage ngene du kiamsau gai ra neu ze bam dege ngene peu ne mipuimi du lokat pu gai ra pei gai lu ze ze tat tibe higene mipuimi pelui chi makbe pui ne pethâu dibe hige ngene ze lutat ni lei ze Guwahati Medical College Hospital reheuki gu pesuitewbepeu Superintendent Abhijat Sharma ne sa lei. Zai Guwahati Medical College Hospital reheuki gu Superintendent pesuitewbepeu Abhijit Sharma ne media tage sa ze pa ning dau lak kantewbe ze ngene peu ne madau du chi makbe mipuimi hangge ngene du pau ra pei gaibe ze ngene puipeu katelambe gene lei ze Sharma ne sa lei. Danai keramkeu zie 12 dammai tinggi ge Assam Barpeta District ge herung hebi cheka pungbe Brahmaputra geuki ge nimkeu di lei ze kacheu lei kane aipau pau siabe kahedaube ge mi du kahezambe kau ga lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze hebi cheka pungbe herung Bohari Ghat gene Kachumara Ghat mbiame hebi cheka kelo ze pung kesi ze bambe hige tingtung hi wang ze Brahmaputra nggeuki me herung nimkeu di lei ze sa lei. Assam government ne India kedei gu geri limbe kahereime tabam ge tâtewme bau Ministry of Civil Aviation taige Silchar, Jorhat, Dibrugarh nai Lakhimpur Airport limbe geri ramme saube bam tew ndipat ra hangge heram kasa peipat ra kepeikeu zie 10 tingkum 2022 ge nrang gai lei ze Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Pau sam sa gaibe ze danai keramkeu zie 12 dam mai ge Flying Training Organisation geri limbe teichi ra kaketeibe bam Airport Assam Lakhimpur District ge Redbird Flight Training Academy geri limbe ramme teichi ra kaketeibe bam lepat kaibe ge sa de lei. Tripura Tribal Area Autonomous District Council Administration sorkari gu rezie teibe peu ne samkam gai ze Tripura kedei ge anui tribal area ge Autonomous District Council ge pezatme gu baudi peitew ze bamme leine ne hechai kak akat hemamai ge mizatme gu heziak za mipau mipaî sie gu poni kahim chang ra lei ze sa lei. Aipau samkam gaibe ze Tripura Tribal Area Autonomous District Council gu baudi peime ramme ne samria gai de lei zai aipau hingdie luigum ze Autonomous District Council gu Council Chairman, Chief Executive Member, CEM, Executive Member, EM nai Member of District Council, MDC leine hangge Tripura Area Autonomous District Council ne ria gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.